Nyob zoo nej cov mloog cov saib txhua leej txhua tus. Hnub no peb noj tshoob na, peb Ntxawm Pov tus ntxhais mus yuav txiv, lawv xa tshoob tuaj rau peb noj na. Hnub no peb noj tshoob lom zem tshaj plaws na. Kuv txiv tas sia sab Hmoob sab Yaj, peb kuv niam zos Xyoob. Kuv txiv tas sia, kom plam li plhuav mus rau ntuj sua sab teb to qab, tib kom plam li plaws mus rau ntuj sua sov teb to qhov. Kom kev ntsuag txij ntsuag nkawm, kev ntsuag txij ntsuag txiv. Ploj ntshis lawm ib sim neej tsis muaj hnub xov. Yog hnub dawb hmo no yog hmo huv, hnub no yog hnub sib sau los ua txij ua nkawm. Ntxhais no luaj siab, ntxhais no, no mus nyob rau mus yaj, mus tub, mus tub kom huaj thaij tus ntxhais ua vaj, mus tub tub kom puv paj mus tus ntxhais puv kev, mus nyob ib nploog kom nto ntuj ib nqa nto ntsis no, los nyob ua peb txwj los zaum ua peb laus, nyob Hmoob Nuj Nplij rooj ntaub zaum Hmoob rooj ntag, los noj Hmoob thawj nqaij los haus laim Hmoob thawj cai. Txhua yam no, txhua yam nej yuav tsum tau maj mam pib maj mam xyaum mas thiaj li tau thiab tsis yog. Maj mam pib mas thiaj paub os. Los nyob txog tav no nej tsis tau haus na. Nej pab no yog Hmoob Yaj los tsis yog tus twg Hmoob Yaj? Tus no koj Hmoob Yaj thiab. Koj kiag yom. Paub cas, nug kom paub tsam ho. Xyaum haus, xyaum haus thiaj paub. Yog tsis muaj coj los koj ho tau koj. Ntawd los. Haus tiag lawm, haus tiag tham tiag lawm, pliag lawv yuav mus tsev na. Cov hluas nkauj txheej no mas yuav tsum tau xyaum thiab, tsis tau xyaum mas kuj yuav haus tsis tau thiab, tsis pom qab haus thiab os. Neb tsis tsoo koj los neb los. Tuaj, nco ntsoov, nco ntsoov, zaub mov tas lawm, mov tas lawm, mov tas lawm. Muaj lub kaub los kom txhob khoom pab lawm. Tsis muaj kaub los mas nws khoom pab lawm dhau lawm. Koj ua kuv lub mas pab. Yog tias koj puas tab koj muab, peb los nws coob no, nej cov ntxhais los puas tab. Nej cov hluas na, txhob pub, txhob pub. Phim thiab lawm. Peb mus hais no. Yog nej muab niag ntses no tso, yog niag ntses no khiav lawm no.